Һорау, үлгәндәргә мәрхүм тип әйтһәк дөрөҫмө? Ҡыҙыҡ һорау. Рәхмәт. Ошондай һорауҙарҙан һуң һөйләшелмәгән һүҙҙәр иҫкә килеп төшә. Әйе, халыҡ араһында үлгән кешегә мәрхүм тип әйтеү таралған төрлө халыҡтарҙа, хатта ғәрәптәрҙә лә. Ғалимдар был һүҙ тураһында шулай тип әйтәләр. Әгәр ти шуны әйткән кеше доға ниәте менән әйтә икән, мана Аллаһ Тәғәлә уны ярлыҡаһын, Аллаһ Тәғәләнең рәхмәтенә ирешһен тип шундай ниәт менән әйтә икән, был дөрөҫ. Әгәр уға инде ғәфү ителде, ул теге йәннәткә лайыҡ булды тип уйлап әйтһә, был дөрөҫ түгел. Сөнки мосолмандарҙан беҙ ҡаты дәлилһеҙ бер кем өсөн дә йәннәт вәғәҙә ителде тип әйтмәйбеҙ. Ҡайһы бер сәхәбәләр тураһында айырым хәдистәр бар. Улар тураһында беҙ әйтә алабыҙ. Улар йәннәт әһеле тип. 4 хәлифә, сәхәбәләрҙең йәннәт һөйөнсөһө алған 10 кеше һәм башҡалар. Улар күп. Былар өсөн дәлил бар. Ябай кешеләр, бана беҙҙең көндә йәшәгән кешеләр тураһында, әлбиттә, Аллаһ Тәғәләнең рәхмәтенә иреште, уға ғәфү ителде тип беҙ әйтә алмайбыҙ, беҙ белмәйбеҙ. Шуға мәрхүм тигән һүҙҙе дөрөҫ аңларға кәрәк. Әгәр үлеп ҡалған һәм баҡыйлыҡҡа күскән, мәҫәлән, шуның һымаҡ һүҙҙәр ҡулланһаҡ, ул яҡшыраҡ. Сөнки ике төрлө мәғәнә килеп сыҡмай. Рәхмәт.